Punguan na marlas ni roha, mauliate ma di Tuhan na basa. Di tingki on adong hata ni na matua, tinginting sanggar baen haruharuan, sinungkun marga baen parbutuhan. Ai marga aha do tahe tulang hela nami? Mauliate ma tutu di hamuna. Legan-legan tutur, anggi ni paradaton, raja i marga Nababan. Molo marga nami, marga Lumban Gaol. Mauliate ma di hamu, haha ni partubu nami, marga Lumban Gaol do hape tulang ni hela nami. Mauliate ma di Tuhan na basa marhitehon na nialap ni beremuna, boru nami, na gabe sisada boru ma hape hita di bagasan tingki on. Adong hata ni na matua, tonggi boras ni salak, na boru do boras ni pinasa. Hamu antong tulang ni paranak, hami ma na gabe hulahula. Uli do ra siliput tatamba sian batang toru, hamu ma antong sipainumpu, hami ma na gabe sipainumpu. Tinapun bulu andorang bontaran na botana, sisada anak do hita sisada boru, nang pe marragam anggo marganta. Di bagasan tingki on haha ni partubu, nunga hujalo hami pe sinamot na beriba i. Alani i ma, ro hami mandapothon hamuna di bagasan tingki on naung sisada anak hita sisada boru. Raja ni haha ni partubu, hupasahat hami di pusu tu hamuna. Tipis pola sincahan, bergadang pola sipujion, alai las ma rohamuna manjalo sinamot na beriba, sinamot ni borunta i, pasahat ma i do. Jalo, jalo do. Jalo do. Oh. Songon i ma haha ni partubu, songon sinamot ni borunta i, na boi pasahat hami tu hamuna, saur-sauran nami ma songon nidok ni na matua, asa tintin na tinogu ma anggo langkang arahuna, tutu ma tung so sadia pe na boi tarpasahat nami, sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Sidohoti ma hami haha ni boru. Ima tutu. Na parjolo sahali mauliate ma tapasahat tu Debata. Songon i ma nang di hamuna hupalua ni hami, di legan-legan tutur nami, anggi ni paradaton nami, gabe marhahamaranggi ma hita hinorhon ni gendeng on. Raja Nababan, tangkas do ho ampara sidoli, anak ni raja, pinompar ni na mora. Tarlumobi ma ngolunta di bagasan sadari on. Di na marsihaholongan ma hape, jala huhut manjalo pasu-pasu mardongan saripeon, i ma borunta i na gabe sisada boru hita, di bere nami na gabe sisada hela hita di bagasan sadari on. Tarpudun roha, dung dijalo ho sinamot na balga sian pargellengonta i, taruli do hami ampara sidoli dipasahat ho sibolis sinamot ni borunta i. Dohonon nami ma amang, songon hata ni na matua, asa balintang ma pagabe tumundalhon sipaluan. Ari ni gellengta on ma marsuhut gabe, ala tangkas do hita unduk marsipaolo-olo. Ala di ampara sidoli, di na pinasahatmu i ma boru ni borunta i, dohonon nami ma tongtong, saur-sauran nami songon sinupa ni na matua. Asa bagot tongtong na marhalto, na tubu di robean. Tu ibasna ma hami, haha ni paradatonmu na manjalo, saur matua ma hamuna, parboru, anggi paradaton nami marga Nababan na mangan. Ima tutu. Songon i ma jolo sahat ni hata nami ampara sidoli, on pe, hupasahat hami do angka pangkataion on, huhut ma. Parjolo do tu dohonon nami. Mulai di bagasan sadari on, Lumban Gaol ma ho inang da, di adopan nami. Songon dia inang pangadopanmu maradophon ni on natorasmon di jolo ni marga Nababan, ingkon songon i do inang baenonmu di hami inang da. Molo tung marsogot inang, adong dipingkiri ho di bagasan keluargami, hupesahathon tu ho inang, sogot parjolo ho inang mangalualu tu marga Nababan. Parjolo ma ho inang ro tu alingan nami, asa humbodai hami hamu na dua rap on. Bereng ho inang da, molo sadari on, pas songon na nidok bapakmon nangkaning. Bapakmon ma pangintubu, hami ma painumum inang da. Mauliate ma inang. Jadi suang songon i nang di bere hasian. Adong hata ni na matua na mandok, hot pe jabu i pinahot ni gulanggulang. Manang boru ni ise pe anak bere i, tongtong do i boru ni tulang. Boru ni panggal do. Nah, sidohononku tu ho, annon pe bagas hami angka panggal. Tung gabe dibaen ho borungkon taridu i, i do na parjolo. Nah, boru tung songon dia pe, bere hasian. Tangkas hamu parjolo pasisungkun tulang. Molo naeng marbadai pe hamu bere, jolo parjolo hamu martangiang da. Ai dia naeng marbadai hamu, jolo parjolo hamu martangiang. Asa tubu boha. Jadi songon i ma, songon hata na jempek, molo tung adong pe hata ni manambai pe, ma so simpul i, adong pe kira-kira. Sada hita, antong so simpul i. Songon parjolo ni pasupasu hami angka tulangmu. Asa tubu laklak ma, tubu singkoru di boru ni Purbatua. Pidinta lulunta di bagasan i do. Tubu ma berengku, tubu ma berengku dohot borungku, tubu anak, tubu boru. Jala tangkas ma antong donganmuna sahat tu na saur matua. Emma tutu. Songon i ma jolo sahat ni hata parsidoli. Dos ma rohanta. Mandapothon haha ni partubu nami sahat songon nidok ni na matua. Gabe do suan-suan nami so tubu boru. Gabe do mangalehon roha doli, las ma musikna, pipil marangkup. Pande-pandena, Ampu Tuan, di bagasan sada lupa, Ampu Tuan, tulangku, dohot. Mauliate. Pamangan-pangan itu, Marpangkambalingan nang satohuna olat ni boru. Las ma roha ni badanmu dohot tangkimu, nai dohot toru boto. Sinangka do ulos pangkapot. Bele-bele ma hamu jala saur-saur matua. Emma tutu. Mual roha nami, ulos sabar, ulos di badanmu dohot ulos di badanmu. Asing roha ni Tuhan. Sahat ma parumaen i, i ma boru nami. Oke. Amang parhundul. Pertama. Adong bela-bela baik, asa tangkas hana. Bosur rata, gabe ma jala horas hela, dongan di boru, di boru tingki on na pasahaton ni angka hula-hula, tarlumobi ma inanta on, on ma ulos hela, ulos sitorop rambut. Ulos suli-suli na ganjang, asa ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas. Di joloan ni ari on begeon nami baritamu, boru dohot hela, asa mangkira ma sian na dao manjou sian na jonok, di angka panggabean parhorasan, tarlumobi ma angka pansamotan. Dohonon nami ma songon nidok ni natua-tua di ho hela. Asa binsar ma haportatan ni mata ni ari, sumputan haportatan ni mata ni bulan. Tuhuna di borungku do di helangku anak na molo mansari, dohot boru na mora jala sibusu inda bulan. Anak pada nami, baik kamu di sini. Borngin tu punguan ho pe berngi do. Tangis bahagia do i. Sahat ma songon nidok ni angka hulahula on, tubu laklak, tubu singkoru, di dolok ni Purbatua. Tubu anak ma ho, tubu boru, donganmu ma i saur matua. Jadi di bagasan tingki on, jolo pasahat ma mandar ni helanta on. Asa tabaen arti ni mandar on. Baen ma tu anak. Jadi songon i do di ho hela. Mandar on, on ma rahut-rahut ni badan. Naung tanda ho hela ni na baban. Nunga marlas ni roha hami tamba hela ni na baban. Sinaga pangke ma on, diebaran ma on hela. Ro marga Sinaga jala suhut ma hamu disi. Molo adong ulang di marga na baban, boan ma mandarmu on hela, jala baen ma on di gontingmu, asa tanda ho boru, i ma na paduahon. Na patoluhon, molo ndang adong ulang, simpan ma on di lamari. I ma siboanonku tu ho hela, unang lupa ho, unang gora-gora hami di mandarmu. Baen ma mandar nami. Mandar hela. Apa tu si mandar hela? Molo boi amang, unang pola tarmori di hita suhut on, unang pola gaya. Jadi di ulaon sahali, unang gabe tung pandaritaan, lumobi di hita hasuhuton. Hona ia di mudon, na sian gabe sian gabe do, sibitar do, ajo, awal. Mauliate ma tulang. Dokter. Dokter Nixon. Kita kami buat. Nasi sebagai saya tadi. Apa? Nama dulu hobi berhobi. Ompungmu na di Pasaro. Ompungmu na sian dia. Lepas. Unang dong. Dohot i, dohot hami, na sian Laipina, sian Laipina tu hami. Kan gagal dulu, maupun dulu, na hu hami. Tolong do, panitia do. Emma tutu. Amang parhundul. Amang parhundul. Bahasa Indonesia tahu. Mauliate. Karena marah ma dohot angka ompung gitu. Iya. Kita ma tulang. Iya. Pertama ma. na pinatupa ni marga na marpomponan ni Borsak mangatasi na darurat. Ba horas ma hamu na manjalo, songon i ma pomponan ni Borsak mangatasi sian punguan ni tong di bagasan pasupasu na sian Debata. Songon i ma sidohonon Debata na binege ni ma nangkaningan i ma di gareja. Baen hamu ma Tuhanta Jesus Kristus gabe ojahan di na laho mambuka rumah tanggamuna i hamu. Marhite tangiangmuna asa anggiat gabe marbisuk hamu tu joloan na ro, marhite dia pe hamu maringanan Tuhanta Jesus Kristus tongtong na manggomgomi hamu. Jala asa songon didokkon ni natuatua ma. Begitu na mandokkon sada, ai sada i. Marsuang do pande i molo so Debata Jahowa ma pande i bagas i. Marsuang do na hol di huta i molo so Debata Jahowa na hol di huta i. Marsuang do dibuka hamuna di on parsaripeon, parbagasan parsaripeon, molo so dialuhon hamu tu Debata Jahowa. Antong, parjolo ma. Lului hamu ma jolo Debata, lului ma on angka on. Dison pasahat hami ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Molo tung pe tu dison, pasupasu do hita on, hata ma pinasuna. Songon hata ni natuatua nami tu hamuna hela nami dohot boru nami. Alai Jakarta do hamuna alak mungkin. Dari Jakarta, dari Jakarta. Hata ni natuatua nami do, napuran tano rangkap dari Mesir Roma. Di hita saluhutna, di hela nami boru nami. Dagingta pe padaodao, totinta ma masigomgom. Siluhut pariara partumpah di hata huta. Parinangi ni dalan parlinggoman ni natuatua. Hita di ulaonta di bagasan sadari on. Tubu ma di hamuna anak na marsangap dohot boru na martua, donganmuna ma i saluhutna. Marduga marsobi sahat tu bontean ni parguruan tondi rondang ni bulan. Hita di ulaonta di apala tingki on. Leleng ma hamuna saluhutna mangolu sahat tu panggabean sahat tu parhorasan jala tongtong ma diramoti Tuhan. Baen na hombar tusi. Baen pande nami. Iya. Langsung ma tulang. Molo dong sahuta hulaga pantuli do. Dong ale-ale. Ala boru nami ndang masuk dope. Hulaga songon na mudur ma jolma bangke. Boru nami ndang masuk dope. Dongan sahuta adong dope na tingki nasida. Abang, ini opat boru nami, boru nami. Doa kami, semoga keluarga yang kalian bentuk ini jadi keluarga yang berbahagia dan cepat kelahiran anak dan boru keluarga kalian nantinya. Semoga keluarga ini juga takut akan Tuhan. Ya, kami ini dapat dibantu semua, cuma itu bisa kami sampaikan. Daripada nanti kalau kami berobat tulus, bisa jadi nanti seperti lagi warna. Jadi, memberi kamu sang nilai tulus nada, alias keluarga nami ma manguluput pesta muna. Jadi, songon hata ni natuatua ma dohonon nami, tubuan anak musik boru, dulu tubuan anak ma musik boru, donganmu ma i antong saur matua. Emma tutu. Simonang-monang ma sahat solu sahat tu bontean. Leleng ma hita pangolu, sahat ma hita tu panggabean tu parhorasan. Jalo ma pariban gondang i, i do, asa abang unang pariban i sini. Baen hamu ma jo musik nami, sayur kol. Sayur kol na masuk jo. Baen. Ya. Adong bisa untuk pengumuman cerita. Baik, Pak Teddy. Oh, nanti, apa dulu, Pak? marpagodang, angka paribanmu, angka adik-adikmu, sude ma dison. Jadi, molo ahu mandok boru, dala, holan sada do, ndang boi mangkatai. Tapi hubaen ma ate. Mudah-mudahan sidung karejomu on, panjang umur ho, panjang umur ho helangku, sude dohot na adong dison. Iya. Mudah-mudahan cepat dapat memohon. Kalian doakan juga Uda. Itu yang cepat diminta. Kalian doakan Uda. Mudah-mudahan cepat juga nyusul ke kuliah. Kan gitu. Jadi, seperti itu. Ini boha, boha. Jadi adong muse na manambahi hata. Baik. Oh, sama kita guru bilang. Jadi mungkin karena bagi-bagi sudah ini, ini karena terangkat asa bere. Bahagia buat amang dan adikku. Jadi keluarga yang berbahagia ini, Adik, Amang. Oh, Inang. Maaf, jadi songon itu, Amang. Halo, Bapak Ibu, Amang. Berilah dia kasih sayang, Amang. Mama, sayang. Mandos ni roha ma, Amang, i ma. Hata sian Amang. Besar atau kecil pun, kado dari kami, Dek. Ikhlaslah menerima dari kami, Dek. Galak si betul. Jadi di hamu amang produksi nami, baen hamu jo disi laguna rap. Tataphon. Oh. Ikut marjoget do, ikut marjoget. Iya. Songon on, le, jolo pasahat hamu ma, oh, jolo baru. Oh, iya, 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 iya. Iya. Parjolo ma ate. Baen parmusik nami. Iya. 10 menit. I do. I do. Boha do molo dung sahat tu marga Sinaga, molo laho tu Sibolga, ingkon bolusan do batu lubang. Unang olo i annon di pudian ni ari on hata pamula-mula, tung godang do hata na hurang kan? Jadi di ho hela anak, ba jinungkit na pinasa mallabat mallubu. Molo pe hamu marbada ni hata ni boru on, sai unang situbu ate. Jadi sayang sama bapak. Kalau 10 kali kamu sayang sama bapak, satu kali sama mama, satu kali sama bapak. Lantaran mama yang paling sedih. Kalau bapak itu ngomongnya sekali seminggu bisa, kalau mama 30 hari, 30 kali paling sedih satu pagi. Kelima, di hamu na padua, ba, tuba lata, tuba singkoru di Purbatua, tubu ma di hamu anak, tubu na boru, dongan boru, saur matua. Hatangki hata tamba, molo pe dipaganjang waktu nai, hatangki hata tamba. Ya, kami na. Pada. Sitili-tili, sitolo-tolo, nang pe so adong na diboto ho, malu-malu ho. Baen ma na partusi. Baen pande nami. Iya. Sihombing. Santabi. Di hamu raja i, raja ni hulahula nami Sinambela. Bona tulang nami Sihombing, bona ni ari nami Sitorus, tulang rorobot nami Aritonang, suang songon i ma hulahula na marhahamaranggi Panjaitan, Sihombing, Sihombing, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu raja ni hulahula, raja ni tulang. Tu bere, hami be tulangmu, dohot do marlas ni roha. Di bagasan las ni roha nami tutu bere. Mangido ma hami tu Amanta Debata, anggiat ma tutu ibu dipasahat Tuhanta pasupasuna tu hamu bere. Asa tung tibu berengku marurat di toru margulung ginjang, asa tamba tutu martambatamba di hamuna las ni roha. Tung songon i ma nang di hami tulangmuna. I ma tutu tulang. Asa dapot songon pinta ni ulaonta di bagasan sadari on. Asa songon hata ni situatua ma dohonon nami di hamu bere. Balintang pagabe ma tumandang pasitaruan. Arimuna do bere gabe nunga tung tangkas hamu masipaolo-oloan. Emma tutu. Tubu lalang, tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tibu ma hamu bere tumpahon ni Tuhanta, tulang anak tubuan boru, donganmuna ma i saur matua. Emma tutu. Manang-manang i ma. Sian bona ni ari marga Sitorus. Tung songon on pe nuaeng kehadiran nami, partongtong nami. Ba las ma roha. Jadi, hata ni umpasa situatua tubu, tubuan lalang tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmuna tong sahat tu na saur matua. Emma tutu. Eme sitabatua parlinggoman ni siborok, Tuhanta Debata silehon tua, horas jala gabe ma hamuna tongtong diparorot. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu sahat tu bontean, bontean ni Tigaras, toho di bulan. Sai horas ma hamu jala gabean, tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Songon i ma sian hami bona ni ari Sitorus, boti ma. Pasahathon ulos na rohangku ma hami tu pahompu nami di bagasan tingki on. Tahe ma jo, harapan ni Silindung i.